urodzin naszego ukochanego nauczyciela. Chcielibyśmy złożyć mu serdeczne życzenia wszystkich najlepszych zachowań jego uczniów. Przyjmujemy codziennie. Chcielibyśmy przesłać najlepsze życzenia, radości, szczęścia, zdrowia. Dear Vitaly Andreevich, happy birthday from American Universalogists. Thank you for believing in us and pushing us towards far and beyond. Your impact will forever remain in our hearts as you have planted the seeds of knowledge that is sprouting and will grow for years to come. Tanti auguri, buon compleanno, caro maestro. Auguriamo per te grande successo, luminosità, buona energia, tanti bei risultati per il futuro e per il nostro e per il tuo cammino in avanti. מאחלת לך בריאות ואושר, כל הדברים טובים בחיים, בהצלחה בעשייה לטובת העולם כולו. מזל טוב. Lieber Vitaly Andreevich, wir gratulieren dir ganz herzlich zu deinem Geburtstag. Wir wünschen Ihnen die maximale Verwaltung der spirituellen Pläne der Hierarchie. Grüß Gott, neues Jahr und lange Leben, liebe Lehrer. Und an unseren wunderbaren Segen wünschen wir Ihnen Glück und Gesundheit. Parabéns pelo novo ciclo de vida. Desejamos-lhe inspiração e novas descobertas. Difusão dos ensinamentos da Universalogia não só no hemisfério norte, mas também no sul. Світ рожден день, да збудуться всі ваші мечти, здравие, любовь, долголетие. И много важно, чемнее ваши ученики, последователи, много обичам вас, и знам, че всички ваши знания ние передавам на другите хора. Честит рожден ден, Виталий Андреевич, от цялото си сърце и душа. Ти желаем здраве, хармония, любов, благодарност, изобилие и нека всичко, което ти намечтаваш, което мечтаеш, се сбъдва. Честит рожден ден, Виталий Андреевич! Здраве, любов, дълголетие! Onnittelut suomeksi rakas opettaja Vitali Andreevich. Oikein hyvää syntymäpäivää sinulle.